Awe nos a reuni cu FADA hunto cu coleganan Minister Rocco Chong, Minister Endy Croes y Minister Dangui Oduber. Nan a trece na nos atencion e preocupacionnan cu tin pa cu vaping na Aruba. Vaping ta un sistema cu por bisa manera humamento pero na forma mas moderno, sin cu ta saca huma, etc. Pero vaping a para bira un problema aki na Aruba tambe, no solamente pasobra nan ta wak den muchanan hoben tambe, mucha mes, ke men shete aña ta edat di mas yòn ku nan a detektá esaki, pero mas bien pasobra no ta tur hende konosé efektonan di vaping. Hopi hende ta kere ku vaping ta algu ku ta ménos dañino ku huma sigaria i awor nan awor ta resultá ke no ta. Nan a papia tambe ku diferente profeshonalnan i longartsen, ke men spesialistanan di pulmon, ta bisa ku e efektonan ku nan ta mira di vaping ta hopi mas severo ku simplemente humamentu. I esei ta algu ku hopi hende na Aruba no sa. Tin hende ta hasié mas pa trend, otronan ta pasobra e kosnan aki ta bin ku diferente aroma hoy en dia, e ta si e ta hole dushi òf e ta smak dushi. Anto e ta importante pa tur hende sa e efektonan i vooral ku algu asina pa mucha. E no ta algu ku ta adekuá pa muchanan ku pulmonnan ku no ta no ta asina fuerte i desaroyá ainda. Pues FADA a presentá e resultadonan di nan di nan diferente estudionan i kon nan ke bai kuminsá trese esaki bou di atenshon di henter komunidat. Gobièrnu di Aruba ta sostené e pensamentu e inisiativa aki di FADA. Nos ta spera ku pronto e por wòrdu konkretisá tambe. So na fin di dia Kalke adulto ta disidí kiko ta hasi pa su mes. Ei un adulto mes ta disidí. Pero ta importante sikiera pa bo sa kiko e efektonan ta i bo mes ta disidí. Pero den nos muchanan ban protehé nan. Nan ta wak nos komo adulto pa nos protehé, pa nos stima nan, pa nos yuda nan. En ban yuda nan den esaki tambe pasobra nos no kier pa na grandi nan haya problema ku pulmon.